Sione vahe 1. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa Folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻo feangai mo e ʻOtua. Ko e hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fou ʻiate ia. Pea naʻe ʻikai ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe hoko mai ʻo ʻataʻatā mo ia. ʻIlonga ha meʻa kuo hoko mai, naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Pea ʻoku ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli. Pea naʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu moʻo fakahā, koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama, koeʻuhi ke tui ʻa e kakai kotoa pē ʻiate ia. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e maama, ka naʻa ne ʻi ai koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama. Kuo ʻi ai ʻa e maama moʻonia, ʻa ia ʻoku ne huluhulu ʻa e tangata takitaha, pea ʻoku ne haʻu ki māmani. Naʻa ne ʻi māmani. Pea ko e hoko mai ʻa māmani naʻe fou ʻiate ia, ka ka ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo e kakano, ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina, ko ha langilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. ʻOku fakahā ia ʻe Sione, ʻio, kuo ne kalanga ʻo pehē, Ko eni ia naʻa ku lea ki ai, ko ia ʻoku ne muimui mai, kuo ne laka ʻo muʻomuʻa ʻiate au, koeʻuhi naʻa ne ʻi muʻa noa pē ʻiate au. He naʻa tau maʻu kotoa pē mei heʻene fonu ko ia, ʻio, ʻo tau fetongi he kelesi mo ha kelesi. He naʻe fou ʻa e lao ʻia Mōsese, ko e meʻa tuku mai, ka ka fou ʻa e kelesi mo e moʻoni ʻia Sīsū Kalaisi ʻo mātuʻaki hiki mai. Ko e meʻa ki he ʻOtua, kuo teʻeki ke mamata ki ai ʻe ha taha ʻi ha taimi. Ko e ʻOtua tofu pē taha ne fakatupu, ʻa ʻEne ʻAfio, ʻoku ne aʻu ki he fatafata ʻo e Tamai, ko ia ia naʻa ne fakamatala ia. Pea ko eni ʻa e fakahā ʻe Sione, ʻi he fekau ange ki ai mei Selusalema ʻe haʻa Siu hani taulaʻeiki mo hani Līvaite ke fakafehuʻi kiate ia ʻo pehē, Ko hai tū koe? Pea naʻa ne fakahā pē ʻo ʻikai te ne fakaʻikaiʻi, ʻio naʻa ne fakahā, ʻOku ʻikai ko au ia ʻa e Mīsaia. Pea nau fehuʻi kiate ia, Pe ko hai nai koe? Ko ʻIlaisiā? Pea ne pehē, ʻOku ʻikai. Ko koe ʻapē ʻa e palōfita? Ka ka tali ʻe ia, ʻIkai. Pea nau pehē ki ai, Pea ko hai ai koe? Koeʻuhi ke ʻi ai haʻamau tala kiate kinautolu naʻe fai homau fekau. Ko e hā hoʻo poa kiate koe? Pea lea ia ʻo pehē, Ko au ʻa e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, Fakatotonu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, ʻo hangē ko e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea kuo fekau mai ha niʻihi mei he Fālesi, pea fehuʻi ʻe kinautolu ʻo nau pehē ki ai, Pe ko e hā ʻoku ke fai papitaiso ai, ʻo kapau ʻoku ʻikai ko e Mīsaia koe, pe ko ʻIlaisiā ʻumaʻā ʻa e palōfita? Tali pē ʻa Sione kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ʻoku ou papitaiso vai. ʻOku tuʻu ʻi homou lotolotonga ha tokotaha ʻoku ʻikai te mou ʻilo ki ai. ʻOku muimui mai ia. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Naʻe hoko e ngaahi meʻa ni ʻi Pētani ʻi tuʻa Soatani, ko e potu naʻe nofo ai ʻa Sione ʻi heʻene fai papitaiso. Ko e ʻaho naʻa na feholoi naʻa ne sio kia Sīsū ʻoku haʻu kiate ia pea ne pehē, Vakai, ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko eni ʻa e tokotaha ne u lea ki ai, ʻOku muimui mai ha tangata ʻa ia kuo ne laka muʻomuʻa ʻiate au, koeʻuhi naʻa ne ʻi muʻa noa pē ʻiate au. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo ia ʻe au, ka ko hono fakahā ki ʻIsileli, ko hono ʻuhinga ia ʻo ʻeku haʻu ʻo papitaiso vai. Pea naʻe fakahā ʻe Sione ʻo pehē, Kuo u mamata ki he Laumālie ʻoku ʻalu hifo mei langi ʻi he tatau ʻo ha lupe ʻo nofoʻia. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo ʻe au, ka ko ia naʻa ne fekau au ke papitaiso vai naʻa ne folofola mai ʻo pehē, Ko e tokotaha te ke mamata ki ai ʻoku ʻalu hifo ʻa e Laumālie ʻo nofoʻi ia, ko ia ia ʻoku fai papitaiso ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kuo u mamata ʻe au, pea kuo u fakahā, ko eni ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻe tuʻu foki ʻa Sione pea ai mo ha toko ua ʻi heʻene kau ako. Pea ne siofia ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻeveʻeva ʻo ne pehē, Vakai ko ena ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Pea fanongo e ongo ako ki heʻene lea pea na muimui kia Sīsū. Pea tafoki ange ʻa Sīsū ʻo ne vakai ki heʻene muimui mai pea ne pehē kiate kinaua, Ko e hā nai ʻoku mo kumi? Pea na pehē ki ai, Lāpai, ʻa ia ko hono hiki Tangataʻeiki, ʻoku ke nofo ʻi fē? Pea pehē ʻe ia kiate kinaua, Mo ōmi ka mo sio ki ai. Ko ia naʻa na ō ʻo mamata ki he potu naʻa ne nofo ai, ʻo nau nonofo mo ia ke ʻosi ʻa e ʻaho ko ia, naʻe feʻunga ʻapē mo hono 10 ʻo e houa. Ko e tokotaha ʻi he ongo meʻa naʻe fanongo ki he meʻa ʻa Sione ʻo muimui kia Sīsū ko ʻAnitelū, ko e tehina ʻo Saimone Pita. Ko ia naʻa ne motuʻa maʻu hono tokoua ʻoʻona ko Saimone ʻo ne pehē ki ai, ʻE, kuo ma ʻilo ʻa e Mīsaia. Pea naʻa ne taki ia kia Sīsū, pea siofia ia ʻe Sīsū ʻo ne pehē, Ko Saimone koe, ko e foha ʻo Sione, ʻe ui koe ko Kīfasi, ʻa ia ka hiki mai ko Pita, pe ko Maka. Ko e ʻaho naʻa na feholoi naʻa ne loto ke ʻalu ki Kāleli, pea kumi ʻe Sīsū kia Filipe ʻo ne pehē ki ai, Ke ke kumi kiate au. Pea ko Filipe ko e tokotaha ia mei Petesaita, ko e tupu ʻi he kolo ʻo ʻAnitelū mo Pita. Pea kumi ʻe Filipe ʻa Nataniela ʻo ne pehē ki ai, ʻE, ko e tokotaha naʻe lea ki ai ʻa Mōsese ʻi he tohi lao mo e kau palōfita, kuo mau ʻilo ia, ʻa Sīsū mei Nāsaleti, ko e foha ʻo Siosifa. Pea pehē ange ʻe Nataniela, ʻOku ala tupu koā ha lelei mei Nāsaleti? Pea lea ʻa Filipe ki ai, Haʻu ʻo mamata. Pea sio ʻe Sīsū kia Nataniela ʻoku haʻu kiate ia pea ne lea ai ʻo pehē, Vakai ko ena ha ʻIsileli moʻoni, ʻoku ʻikai ha kākā ʻiate ia. Pea lea ki ai ʻa Nataniela, Ko hoʻo ʻilo au mei fē? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ʻI he teʻeki ke ui koe ʻe Filipe, lolotonga hoʻo ʻi he lalo fiki, naʻa ku sio kiate koe. Pea tali ʻe Nataniela, Lāpai, ko koe ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻIsileli koe. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, ʻOku ke tui koā koeʻuhi ko ʻeku pehē atu ne u ʻilo koe ʻi he lolo fiki? Te ke mamata ki ha ngaahi meʻa ʻoku lahi ange ʻi he meʻa pehē. Pea pehē ange ʻe ia, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala kiate kimoutolu, te mou mamata ki he langi kuo fakaava, pea ʻoku ʻalu hake mo ʻalu hifo ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he Fānautama ʻa Tangata. Sione vahe 3, veesi 3 ki he 21. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate ia, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea lea ʻa Nikotīmasi kiate ia, ʻO lava fēfē ke fanauʻi ha tangata ka kuo motuʻa? Te ne lava koā ke toe hū ki he manava ʻo ʻene faʻē ʻo fanauʻi? Pea tali ʻe Sīsū, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tali kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai te ne lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kuo fanauʻi mei he kakano, ko e kakano ia. Pea ko e meʻa kuo fanauʻi mei he Laumālie, ko e laumālie ia. ʻOua te ke ofo ʻi heʻeku pehē atu, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e maʻili ʻa e matangi ʻoku fāinoa pē, ko ʻene faʻiteliha pē, pea ʻoku ke ongoʻi ʻene mumuhu. Ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo pe ko e haʻu mei fē, pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e anga ia ʻo ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he Laumālie. Pea tali ʻe Nikotīmasi ʻo ne pehē ki ai, ʻO lava fēfē ʻa e ngaahi meʻa pehē ni? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, Ko koe ko e faiako ʻo ʻIsileli, pea ʻoku ʻikai te ke ʻilo koā ʻa e ngaahi meʻa ni? Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku mau lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau lau ʻilo ki ai, pea ʻoku mau fakahā ʻa e ngaahi meʻa kuo mau mamata ki ai, pea ʻoku ʻikai te mou tali ʻemau fakamatala. Kapau ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai te mou tui, pea mou tui fēfē ʻo kapau te u tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he langi? Pea kuo teʻeki ke ʻalu hake ha tokotaha ʻo hū ki he langi, ngata pē ʻiate ia naʻe ʻalu hifo mei he langi, ko e Fānautama ʻa Tangata. Pea hangē naʻe hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa, pehē foki kuo pau ke hiki ki ʻolunga ʻa e Fānautama ʻa Tangata, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui, ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He talaʻehai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani ke fakamaau ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia ʻoku ʻikai ke fakamaau. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke tui, kuo ʻosi fakamaau ia, koeʻuhi kuo ʻikai te ne tui ki he huafa ʻo e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Pea ko eni ʻa e fakamaau: kuo hoko mai ʻa e maama ki māmani, pea ʻofa ʻa e kakai ki he poʻuli ʻo ʻikai ki he maama, he ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. He ʻiloange ʻa ia ʻoku ngāue kovi, ʻoku ne fehiʻa ki he maama, pea ʻoku ʻikai te ne haʻu ki he maama, naʻa ʻilonga ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku ne feia ʻa e moʻoni, ʻoku ne haʻu ki he maama, koeʻuhi ke eʻa ʻene ngaahi ngāue, he kuo fai ia ʻi he ʻOtua. Saame ʻuluaki. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ō ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na. Ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻAisea vahe 53. Veesi ʻuluaki ki he 12. Ko hai kuo ne tui ki heʻetau ongoongo? Pea naʻe tatala kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? He naʻa ne tupu tonu ʻi hono ʻao, kae hangē ha lito pē, ʻio, hangē ha huli mei ha kelekele kakā. Naʻe ʻikai hano sino lelei pe toulekeleka. Pea ka ne sio ki ai ha tautaha, ʻoku ʻikai ha fakaʻofoʻofa ke tau manako ai kiate ia. Ko e tokotaha taʻetokaʻi, mo ʻeʻehi mei ai ʻa e kakai. Ko e tangata falengāmamahi, pea maheni mo e mahaki. Pea hangē ha taha ʻoku hanga kehe mei ai ʻa e kakai, naʻe pehē hono taʻetokaʻi mo hono taʻemahuʻinga kiate kitautolu. ʻA, ko e ngaahi mahaki ʻatautolu naʻe fua ʻe he tokotaha ko ia. Pea ko ʻetau ngaahi mamahi naʻe hilifaki kiate ia. Kae lau ʻe kitautolu ko e mala, ko e tokotaha kuo taaʻi ʻe he ʻOtua mo ngaohikovia, naʻe fai hono hokaʻi koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻatautolu. Naʻe tuki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe hilifaki kiate ia hotau tautea fakamelino. Pea ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. Kuo tau hē kotoa pē, hangē ha fanga sipi. Kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Naʻe ngaohikovia ia, ka ka tuku pē ia ke fai hono fakavaivaiʻi. ʻO ʻikai te ne mafaʻa hono fofonga. Hangē ha lami ʻoku taki ke tāmateʻi, pea hangē ʻoku longo ha sipi toutama ʻi he nima ʻo e kakai ʻoku kosi ia. Naʻe pehē ʻene taʻemafaʻa hono fofonga. Ko e fakatanga mo e fakamaau naʻe ʻave ai ia. Pea ko e meʻa ki hono toʻutangata, ko hai naʻe fakakaukau ʻo pehē, kuo tuʻusi ia mei he fonua ʻo e moʻui, ʻo tō ki ai ʻa e tautea, koeʻuhi ko e hia ʻa hoku kakai. Pea naʻe tuʻutuʻuni hono tanuʻanga mo e kau halaia, kae hili ʻene fuʻufuʻunga mate, naʻe tuʻutuʻuni ke ne ʻi ha koloaʻia, koeʻuhi ko e ʻikai te ne fai ha fakamālohi, pea naʻe ʻikai ha kākā ʻi hono fofonga. Ka naʻe finangalo ʻa Sihova ke laiki ia, kuo ne tuku ke ne mahakiʻia, ka ke ʻatu hono laumālie ko e feilaulau halaia, te ne sio ki hano hako, te ne fakalahi hono ngaahi ʻaho, pea ko e finangalo ʻo Sihova ʻe tuʻumālie ʻi hono nima. Te ne mamata ki he fua ʻo e mamahi ʻa hono laumālie, ʻo ne fiemālie. Ko e meʻa ʻi heʻene poto, ʻe ngaohi ke angatonu ha tokolahi ʻe heʻeku sevāniti faitotonu, pea te ne fafa ʻenau ngaahi hia. Ko ia ai te u vahe hano ʻinasi fakataha mo haʻa māʻolunga, pea te ne tufa ʻa e vete fakataha mo haʻa mālohi, koeʻuhi naʻa ne lilingi hono laumālie ke ʻosi ʻo pekia, ʻo ne tuku ke lau ia fakataha mo e kau angahala, ʻosi kuo ne fua ʻa e angahala ʻa e tokolahi, pea kuo ne hūfekina ʻa e kau angahala. Sēmisi vahe 1, veesi 2 ki he 27. Siʻoku kāinga, mou lau ko e koto fakafiefia, ʻo ka mou ka tō ki he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe. Ko hoʻomou ʻilo, ko e sivi ʻo hoʻomou tui ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. Pea ko eni, tuku ke fai ʻe he kātaki ʻene ngāue ke haohaoa, koeʻuhi ke mou haohaoa mo tuʻu kakato ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Ka ʻo kapau ko e poto ʻoku masiva ai ha taha, ke ne kole mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē, ʻo ʻikai ʻatu mo e lau, pea ʻe foaki ia ki ai. Ka ke ne kole tui pē, ʻo ʻoua ʻe tālaʻa. He ko ia ʻoku tālaʻa ʻoku ne hangē ko e peau ʻo e tahi, ʻoku fakateka ʻo fepālekina ʻe he matangi, ʻio, ke ʻoua naʻa mahalo ʻe he tangata ko ia te ne maʻu ha meʻa mei he ʻEiki. Ko e tangata lotolotoua ia, taʻemaau ʻene anga kotoa. Pea ko eni, ke vikiviki siʻi tokoua lotu ʻoku māʻulalo, ʻo ka hākeakiʻi ia. Ka ko siʻi koloaʻia ʻo ka fakatōkilaloʻi ia. He ʻoku hangē ko e fisiʻi mohuku ʻene mole ʻaʻana. He naʻe hopo ʻa e laʻā mo ʻene fakaʻaʻafu, pea mae ʻa e mohuku, pea ngangana hono fisi, pea mole hono matamatalelei. ʻE pehē pē foki ʻa e kekena ʻa siʻi koloaʻia, ʻo ka fai atu hono ʻalunga ko ia. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ne kātaki ha ʻahiʻahi. He ʻo ka ʻosi hono sivi, te ne maʻu ai ʻa e kalauni ʻo e moʻui, ʻa ia kuo ne talaʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Ke ʻoua naʻa lau ʻe ha tokotaha ʻo ka ʻahiʻahiʻi, ʻoku mei he ʻOtua hoku ʻahiʻahi. He ko e ʻOtua ʻoku ʻikai maʻahiʻahi ʻe he kovi, pea ʻoku ʻikai ke ʻahiʻahiʻi ha taha ʻe heʻene ʻAfio. Ka ʻoku ʻahiʻahiʻi ʻa e tangata takitaha he tohoaki ia ʻe heʻene holi ʻaʻana, mo taki ʻaki ha mounu. Faifai pea tuʻituʻia ʻa e holi ko ia, ʻo ne fanauʻi ha angahala. Pea ko e angahala ko ia, ʻo ka kakato, ʻoku ne fāʻeleʻi ʻa e mate. Siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ʻoua te mou pehē, ʻoua te mou hē. ʻIlonga ha foaki lelei, pea ʻilonga ha meʻaʻofa haohaoa, ko e ʻalu hifo pē ia mei he Tamai ʻa e ngaahi maama, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻi heʻene ʻAfio ha fetoʻoaki, pe ko ha nenefu tupu ʻi haʻane liliu. Koeʻuhi ko hono finangalo pē ʻoʻona naʻa ne fakatupu ai ʻa kitautolu ʻaki ʻa e folofola ʻo e moʻoni, koeʻuhi ke tau hoko ko e polopolo tokua ʻo e ngaahi meʻa kuo ne ngaohi. Seuke, ʻoku mou lauʻilo pē siʻoku kāinga ʻofeina, ka ke vave ʻa e tangata fua pē he fanongo, kae fakatotoka ki he lea, pea fakatotoka ki he ʻita. He ko e ʻita ʻa e tangata ʻoku ʻikai te ne ngāue ki he māʻoniʻoni fakaʻotua. Ko ia, mou hiko ʻa e veve kotoa pē, mo e ngaohaʻa ʻo e loto kovi, ʻo mou taliangi vaivai ʻa e folofola kuo tō, ʻa ia ʻoku mafai ke fakamoʻui homou laumālie. Ka mou hoko ko e kau fai ki he folofola, ʻo ʻikai ko e kau fanongo pē, ʻo mou kākaaʻi kimoutolu. He ka ai ha taha ʻa ia ko ha fanongo pē ki he folofola, ka ko ha taʻefai ki ai, ʻoku tatau ia mo ha siana ʻoku ne fakasio ki he fōtunga naʻe tupu mo ia ʻi ha sioʻata. He kuo ne fakasio leva kiate ia pea ne ʻalu, pea ngalo leva pe ko e hā hono anga. Ka ko ia ʻoku ne fakasio hifo ki he lao haohaoa, ʻa e lao tauʻatāina ʻo ne taʻutu ai, kae ʻumaʻā ʻoku ʻikai te ne hoko ko ha taha fanongo kae ngalo, ka ko ha taha fai ngāue, ʻe monūʻia ʻa e tokotaha ko ia ʻi heʻene fai. Ka ai ha taha ʻoku lau ko e lotu ia, ʻosi ʻoku ʻikai ke ne ʻai piti hono ʻelelo, ka neongo ia ka ʻoku ne kākaaʻi pē hono loto, ʻe, ko e lotu ʻa e tokotaha ko ia ko e launoa. Ko eni ʻa e tōʻonga lotu ʻoku maʻa mo taʻehanoʻuli ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻa ʻete ʻaʻahi ki he faʻahinga mātuʻa mate, mo mo e kau uitou ʻi heʻenau mamahi, ʻa ē te tauhi kita mei māmani ke taʻeʻila. ʻUluaki Sione vahe 4. ʻUluaki Sione vahe 4. Siʻi ʻofaʻanga, ʻoua te mou tui ki he laumālie fulipē, ka mou sivi pē ʻa e ngaahi laumālie, pe ʻoku mei he ʻOtua ia. He ʻoku tokolahi e kau palōfita loi kuo ʻalu atu ki māmani. Ko eni ʻa e meʻa te mou ʻilo ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIlonga ha laumālie ʻoku fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene haʻu ʻi he kakano, ʻoku mei he ʻOtua ʻa e laumālie ko ia. Pea ʻilonga ha laumālie ʻoku ʻikai ke fakamoʻoni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e laumālie ko ia. Pea ko e laumālie ia ʻo fiekalaisi, ʻa ia kuo mou fanongo ʻoku tuʻunuku mai, ʻio, naʻa mo eni, kuo ʻi māmani. Siʻi fānau, ʻoku mei he ʻOtua ʻa kimoutolu, pea kuo mou ikuna ʻa kinautolu. Koeʻuhi ko ia ʻoku ʻiate kimoutolu ʻoku māʻolunga ʻiate ia ʻoku ʻi māmani. Ko kinautolu ko e tupu mei māmani. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fakaemāmani ʻenau lea, pea ʻoku tokanga ʻa māmani kiate kinautolu. Ko kimautolu ko e tupu mei he ʻOtua. Ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tokanga kiate kimautolu. Ko ia ʻoku ʻikai mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne tokanga kiate kimautolu. Ko e meʻa ko ia ʻoku tau ʻilo mei ai ʻa e laumālie ʻa ia ko e koto moʻoni, mo e laumālie ʻa ia ko e koto fakahē. Ko e meʻa ko ia ʻoku tau ʻilo mei ai ʻa e laumālie ʻa ia ko e koto moʻoni, mo e laumālie ʻa ia ko e koto fakahē. Siʻi ʻofaʻanga, ke tau feʻofaʻaki muʻa. He ko e ʻofa, ko e tupu mei he ʻOtua ia. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa, kuo fanauʻi ia mei he ʻOtua. Pea ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa, ʻoku ʻikai te ne momoʻi ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko eni e meʻa kuo fakahā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻa e fekau atu ki māmani ʻe he ʻOtua hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ke tau moʻui ʻiate ia. Ko eni ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa. ʻO ʻikai ko e pehē naʻa tau feia ha ʻofa ki he ʻOtua ʻe kitautolu, ka ko ʻene ʻofaʻi kitautolu ʻe ʻEne ʻAfio, mo ne fekau atu hono ʻAlo moʻo fakatupu hōifuaʻanga, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Siʻi ʻofaʻanga, kapau leva naʻe pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea ko kitautolu foki ʻoku totonu ke tau feʻofaʻaki. Ko e meʻa ki he ʻOtua kuo teʻeki mātā ʻe ha taha ʻi ha taimi. Kapau te tau feʻofaʻaki, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, pea ko e ʻofa kiate ia ʻoku kakato ʻiate kitautolu. Pea ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau nofo maʻu ʻi heʻene ʻAfio, mo ʻene ʻAfio ʻiate kitautolu, koeʻuhi kuo ne foaki kiate kitautolu mei hono Laumālie. Pea kuo mau siofia, pea ʻoku mau fakahā, kuo fekau mai ʻe he Tamai hono ʻAlo moʻo fakamoʻui ʻo māmani. ʻIlonga ʻa ia kuo ne fakamoʻoni ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia mo ia ʻi he ʻOtua. Pea ko kitautolu kuo tau ʻilo moʻoni, pea kuo tau tui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ko ia ʻoku nofo maʻu ʻi he ʻofa, ʻoku ne nofo maʻu ʻi he ʻOtua, pea ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa ko eni kuo fakahaohaoa ʻo e kau ʻa ʻofa mo kitautolu. Ko e fakahaohaoa ʻo e kau ʻa ʻofa mo kitautolu, ʻa ʻetau loto lahi ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. He hangē ko ʻene ʻAfio ʻaʻana, ʻoku pehē mo kitautolu ʻi he maama ko eni. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Kae kehe, ko e ʻofa haohaoa ʻoku ne kapusi ʻa e manavahē. He ʻoku ʻi ai ha tautea ʻi he manavahē. Ka ko ia ʻoku manavahē, kuo teʻeki ke fakahaohaoa ia ʻe he ʻofa. ʻOku tau ʻofa ʻe kitautolu, koeʻuhi Naʻe tomuʻa ʻofa ʻe heʻene ʻAfio kiate kitautolu. Kapau ʻe pehē ʻe ha taha ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻosi ʻoku ne fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. He ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa ki hono tokoua, ʻa ia kuo ne mātaʻi, talaʻehai ʻoku ne lava ke ʻofa. He ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa ki hono tokoua, ʻa ia kuo ne mātaʻi, talaʻehai ʻoku ne lava ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ia kuo teʻeki ke ne mātaʻi. Pea ko eni ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku tau maʻu mei heʻene ʻAfio, ke ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ke ne ʻofa foki ki hono tokoua. Saame vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 8. Saame vahe 3. ʻEiki, hono ʻikai tokolahi hoku ngaahi fili, tokolahi ʻa e kakai ʻoku tuʻu mai, tokolahi ʻoku lea ki hoku laumālie ni. ʻE ʻikai hano tokoni meia ʻElohimi. Ka ko koe ʻEiki, ko e fakaū ʻo takatakai au. Ko hoku langilangi mo e hikiʻanga hoku ʻulu. Ko hoku leʻo ni ʻoku ou tangi ʻaki kia Sihova. Pea ʻoku ne tali au mei hono moʻunga tapu na. Te u tokoto hifo, pea u mohe au. Naʻa ku ʻā hake, he ko Sihova ʻoku ne fakaʻolunga au. ʻE ʻikai te u manavahē ki ha manoʻi kakai. He ʻikai te u manavahē ki ha manoʻi kakai. Neongo ʻenau kāpui au takatakai. ʻE Sihova, ke ke tuʻu hake. Tokoni mai, hoku ʻOtua ē. He kuo ke taaʻi kouʻahe hoku fili fua pē. Kuo ke laiki ʻa e nifo ʻo e fakaʻotuamate. ʻOku ʻa e ʻEiki ke tokoni. Ke hifo ki ho kakai ʻa hoʻo tāpuaki. ʻUluaki Pita, vahe ʻuluaki, veesi 3 ki he ʻosi. He taha ke fakamālōʻia, pe ko e ʻOtua mo Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he lahi ʻo ʻene meesi, naʻa ne fakatupu foʻou kitautolu ke maʻu ha ʻamanaki ʻoku moʻui, ko e meaʻi ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ʻio, ke maʻu ha tofiʻa ʻoku taʻeʻauha, mo taʻemele, mo taʻemae, ʻa ia kuo taʻofia ʻi hēvani moʻomoutolu, ʻa kimoutolu ʻoku leʻohia he kāpui ʻe he māfimafi ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻi he tui, ke lavaʻi ʻa e fakamoʻui ʻa ia kuo ʻosi sāuni ke fakaeʻa mai ʻi he kuonga fakamui, ʻa ia ʻoku mou hākailangitau ai, neongo kuo fai nai ʻi he taimi ni ʻo kapau naʻe ʻikai ala taʻofi hoʻomou fakamamahi fuonounou, he moʻua ʻi he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, koeʻuhi ke hā hoʻomou tui, ʻene lava ke tuʻu ʻi he sivi ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ange ʻi he koula. ʻA ē, neongo ko e meʻa ʻauha, ka ʻoku ʻahiʻahiʻi ia ʻaki ʻa e ʻafio, ʻahiʻahiʻi ia ʻaki ʻa e afi, ʻio, ke hā ia kuo ne lava ʻa e fakamālō mo e langilangiʻia mo e fakaʻapaʻapaʻia ʻi he fakapū mai ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia neongo kuo teʻeki te mou mamata ki ai, ka ʻoku mou ʻofa ki ai. ʻA ia ai ʻi he taimi ni, neongo ʻoku ʻikai te mou mātā ia, ka ʻi hoʻomou tui ki ai, ʻoku mou hākai langitau ʻi he fiefia ʻoku ʻikai maleaʻaki, pea ʻoku fai hēvani hoʻomou maʻu ʻa e meʻa ʻoku huʻu ki ai hoʻomou tui, ko e fakamoʻui ʻo hoʻomou laumālie. ʻA e fakamoʻui ko ia naʻe ʻeke lahi mo fakatotolo atu ki ai ʻa e kau palōfita, ʻa kinautolu naʻa nau kikite ki he kelesi naʻe taʻofi maʻamoutolu. Heʻenau fakatotolo atu pe ko fē ia ʻa e kuonga, pea fakafēfē hono anga, ʻa ia naʻe lau ki ai ʻe he Laumālie ʻo Kalaisi naʻe ʻiate kinautolu, heʻene sinaki fakahā ʻa e ngaahi mamahi naʻe tuʻutuʻuni maʻa Kalaisi, mamahi naʻe tuʻutuʻuni maʻa Kalaisi, mo e ngaahi langilangi ʻe hoko ai, ʻa kinautolu naʻe fakaʻilo ki ai, tokua naʻe ʻikai maʻanautolu, kae maʻamoutolu ʻenau tokonaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻa ia kuo fakahā ʻi onopooni kiate kimoutolu, ʻiate kinautolu kuo nau malangaʻaki atu ʻa e kosipeli ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe fekau hifo mei he langi, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku holi ʻe he kau ʻāngelo ke fakasio hifo ki ai. Ko ia, mou ʻai ʻa e noʻo ʻo homou loto, mo laka fakaʻehiʻehi, pea mātuʻaki ʻamanaki ki he kelesi ʻoku ʻene hono ʻomi, kelesi ʻoku ʻene hono ʻomi ʻi he fakapū mai ʻo Sīsū Kalaisi. Fai ʻo ngali mo ha fānau talangofua, ʻo ʻoua te mou tuku kimoutolu ke anga ki hoʻomou ngaahi holi muʻa, fai ʻi he taʻeʻilo, ka mou anga ki he tokotaha māʻoniʻoni naʻa ne ui kimoutolu, ʻo mou hoko kimoutolu foki ko e māʻoniʻoni ʻi hoʻomou tōʻonga kotoa pē. Koeʻuhi kuo tohi ʻo pehē, Te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku mou tautapa kiate ia ʻoku ne fakamaau taʻefilifilimānako, kae fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata takitaha, ʻo mou lau ko homou Tamai ia, pea mou fai manavahē pē hoʻomou fakafeangai lolotonga hoʻomou ʻaunofo ni. Ko hoʻomou ʻilo, naʻe ʻikai fai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻauha, ha siliva pe ha koula hoʻomou huhuʻi, mei he anga taʻeʻaonga ne tuku fakaholo mai mei he mātuʻa, ka naʻe fai ʻaki ha taʻataʻa maʻongoʻonga, he ko e toto ʻo ha lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA ia ne muʻaki tuʻutuʻuni ʻi he teʻeki tanupou ʻa māmani, ka naʻe fakaeʻa pē ʻi he fakaʻosi ʻo ono ʻaho koeʻuhi ko kimoutolu, ʻa kimoutolu ʻoku nofo ko e kau tui pīkitai ki he ʻOtua ʻiate ia, ʻa ʻEne ʻAfio naʻa ne fokotuʻu ia mei he pekia, mo ne ʻange kiate ia ke langilangiʻia. Ko ia ʻoku sio ki he ʻOtua ʻa hoʻomou tui mo hoʻomou ʻamanaki foki. Ko eni kuo mou fakatapui homou laumālie ʻi he fai talangofua ki he moʻoni, ke lava ʻa e feʻofaʻaki fakalotu ʻoku taʻeloi. Ko ia ke mou tōtōivi hoʻomou fai ʻofa ʻa e taha ki he taha, ʻo fai mei he loto. Ko ia ke mou tōtōivi hoʻomou fai ʻofa ʻa e taha ki he taha, ʻo fai mei he loto. He kuo fakatupu foʻou kimoutolu, kae ʻikai ʻaki ʻa e tenga ʻauha, ka ʻaki ʻa e tenga taʻeʻauha, ʻo fou ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku moʻui mo tolonga. Koeʻuhi ʻoku hangē ko e mohuku ʻa e kakano kotoa pē, pea ko hono nāunau kotoa ʻoku hangē ko e fisiʻi mohuku. Kuo mae ʻa e mohuku, pea ngangana hono fisi. Ka ko e folofola ʻa e ʻEiki ʻoku tolonga ʻo taʻengata. Ko ia ia ʻa e folofola ne ʻatu kiate kimoutolu ʻi he malangaʻaki ʻo e kosipeli. Filipai vahe 3, veesi ʻuluaki Filipai vahe 3, veesi ʻuluaki ki he ʻosi. Filipai vahe 3. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni, siʻoku kāinga. Mou fiefia ʻi he ʻEiki. Ko ʻeku tohi fakafanafana pehē atu, talaʻehai ko e meʻa fakafiu kiate au, pe ko e tuʻu homou laʻā mo e poupou. Vakavakai ʻa e fanga kulī na. Vakavakai ʻa e kau ngāue ʻoku kovi. Vakavakai ʻa e faʻahinga mutu. He ko kitaua pē ʻa e kamu moʻoni, ʻa kitaua ʻoku ta fai ʻeta ngāue ki he ʻEiki ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, pea fai ʻeta pōlepole ʻia Kalaisi Sīsū, pea ʻoku ʻikai te ta falala ki he meʻa fakasino, neongo te te lava ʻe kita ke falala foki ki he meʻa fakasino. Ka ai ha taha ʻoku ne pehē te ne lava ke falala ki he meʻa fakasino, huanoa au. ʻA au naʻa ku ʻaho valu leva pea kamu. Naʻa ku tupu ko ʻIsileli, ko haʻa Penisimani, ko e Hepelū tupu mei he kau Hepelū. Ka lau ki he lao, ko e Fālesi au. Ka lau ki hono mamahiʻi, naʻa ku fakatangaʻi ʻa e siasi ko eni. Ka lau ki he māʻoniʻoni fakalao, ne u haohaoa. Ka ko e ala meʻa pehē, ʻa ia ko hoku fakakoloa ʻi muʻa, kuo loa ʻeku lau ia ko e koto fakamasiva koeʻuhi ko Kalaisi. Seuke, ʻoku ou kei lau ni foki e ngaahi meʻa ko ia kotoa ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko ʻene fungani ʻa e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki, ʻa ʻene ʻAfio naʻa ku tuku ai ke mole kotoa, ʻio, ʻo u lau ko e kinohaʻa pē, koeʻuhi ke fakakoloa ʻaki au ʻa Kalaisi. Pea ke ʻilo au ʻoku ou ʻiate ia, pea ʻoku ʻikai te u ʻi ai mo au ʻeku māʻoniʻoni ʻaʻaku, ʻa ia ʻoku mei he lao, ka ko ia ʻoku founga ʻi he tui kia Kalaisi. ʻIo, ko e māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua, pea tefito ki he tui. Kau ʻilo ni ʻa ʻene ʻAfio, mo e ʻaonga ʻo ʻene toetuʻu, mo e kau ʻi heʻene ngaahi mamahi, he fakatatau au ki heʻene pekia, heiʻilo te u lava ke kau ʻi he toetuʻu ko ē mei he kau pekia. Talaʻehai ko ʻeku pehē kuo u maʻu ni, pea kuo ʻosi hoku fakahaohaoa. Ka ʻoku ou tuli atu pē heiʻilo te u ala ki he meʻa ko ia naʻe ala ai ʻa Kalaisi kiate au. Kāinga, ʻoku ʻikai te u lau au kuo u maʻu. Ka ko e meʻa pē taha ʻoku ou fai, ʻoku ou fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa kuo tuku ki mui, kau kakapa atu ki he ngaahi meʻa mei muʻa. ʻO u tuli atu pē ki he ngataʻanga, ke maʻu ʻa e pale ʻo hoto ui mei ʻolunga, naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻilonga kitaua ʻoku fakahaohaoa, ke pehē hota loto. Pea ka ai ha meʻa ʻoku hā kehe ki homou loto, ʻe faifai pea fakaʻilo mo ia ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. Ka neongo pe ko e hā ha meʻa kuo ta aʻu ki ai, kehe ke fou atu ai pē ʻi he hala pē ko ia. Kāinga, mou kau ʻi he faʻifaʻitaki kiate au, pea mou vakai kiate kinautolu ʻoku tatau ʻenau laka mo e faʻifaʻitakiʻanga ʻoku mou maʻu ʻiate kimaua. He ko e meʻa ki he laka ʻa e niʻihi, ʻa kinautolu naʻa ku faʻa tala kiate kimoutolu, pea kuo u toe hala eni mo tangi, ko e ngaahi fili kinautolu ʻo e kolosi ʻo Kalaisi. Ko e faʻahinga ko honau ikuʻanga ko e malaʻia, ko e faʻahinga ʻoku ʻotua ki honau kete, pea ʻoku nau pōlepole ʻi he meʻa ʻoku fakamā, ʻa e faʻahinga ʻoku huʻu ʻenau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. He ko hotautolu kolo ʻoku tuʻu ʻi langi, ʻa ia ko e potu ʻoku tau nofo ʻaki tali, ʻa e haʻu mei ai ha Fakamoʻui, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke alā anga mo e sino ʻo ʻene langilangiʻia, Ko e ngāue ʻa hono ivi ko ia, ʻa ia ʻoku ne mafai ai foki ke fakamoʻulaloa kiate ia ʻa e meʻa kotoa pē. Saame vahe 6. ʻEiki, ʻoua te ke valoki au ʻi hoʻo ʻita, pea ʻoua te ke tautea au ʻi hoʻo fuʻu tupu tāmakina. ʻOfa mai, ʻEiki, he kuo u vaivai. Sihova, faitoʻo mai, he ʻoku ngatata hoku ngaahi hui. ʻOku mātuʻaki tākatuʻu foki ʻeku moʻui, ē. Ka ko e ʻEiki ʻafē? Foki mai, ʻEiki, ʻo hamusi ʻeku moʻui. Fakamoʻui au, koeʻuhi ko hoʻo anga fakaʻatuʻi. He talaʻehai ai ʻoku ʻi ai ha manatu kiate koe ʻi he mate. Ko hai ʻe fai ʻi Hētesi ha fakafetaʻi kiate koe? ʻOku ou ongosia ʻi heʻeku tautoʻe. Ko hoku mohenga ʻoku tētē ʻi he pō kotoa pē. ʻOku ngaunu hoku tokotoʻanga ʻi hoku loʻimata. ʻOku ʻosiʻosi hoku foʻi mata ʻi he hohaʻa. ʻOku mātuʻaki luku ia ʻi he ngāue ʻa hoku fuʻu kau fakatanga. Hiki meiate au ʻa e kau faikovi, he kuo ongoʻi ʻe Sihova ʻa e leʻo ʻo ʻeku tangi. Kuo ongoʻi ʻe Sihova ʻeku hū. ʻE tali ʻe Sihova ʻeku lotu. ʻE mā hoku ngaahi fili fuape ʻo nau mātuʻaki hohaʻa. Te nau foki atu, pea ʻilonga te nau mā. Kolose vahe 1, veesi 9. Ko ia, ko kimaua foki, talu e ʻaho naʻa ma fanongo ai, ʻoku ʻikai tuku ʻema hūfia kimoutolu, mo ʻema kōlenga ke mou potopotoʻi ʻi he ʻilo ki hono finangalo. Ko e meʻa ʻi he poto kehekehe mo e ʻilo kehekehe ʻoku mei he Laumālie, koeʻuhi ke taau homou laka pea mo e ʻEiki, ʻo huʻu ki he meʻa kotoa pē te ne hōifua ai, ʻo mou fakatupu fua ko e ngaahi ngāue lelei kehekehe, mo mou tupulekina ko e meʻa ʻi he ʻilo ki he ʻOtua, kuo fakamālohi kimoutolu ʻaki ʻa e mafai kotoa pē, ʻo taau mo e māfimafi ʻo ʻene ʻAfio langilangiʻia, ke mou lava ai ke kātaki fiefia ʻa e meʻa kotoa pē mo e kakai kotoa pē. Mou fakafetaʻi ki he Tamai, ʻa ia naʻa ne ngaohi kimoutolu ke mou taau ke ʻinasi ʻi he tofiʻa ko ia ʻo e kau māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ʻi he maama. ʻA ʻene ʻAfio naʻa ne hamusi kitautolu mei he pule ʻo e ʻapoʻuli, mo ne hiki kitautolu ki he puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga. ʻI heʻetau tuʻu ʻiate ia kuo tau maʻu ʻa e huhuʻi, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua ko e taʻehāmai, ko e ʻuluaki ia naʻe fakatupu, ko e kimuʻa ʻi he meʻa kotoa pē kuo ngaohi. Koeʻuhi naʻe tefito kiate ia ʻa e ngaohi ʻo e meʻa kotoa pē, ʻa e meʻa ʻi he langi, mo e meʻa ʻi māmani, ʻa e meʻa hā mai, mo e meʻa taʻehāmai. Neongo ko ha faʻahinga maʻu taloni, pe ko ha faʻahinga houʻeiki, pe ko ha faʻahinga pule, pe ko ha faʻahinga maʻu tuʻunga. ʻIo, kuo ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia, pea maʻana. Pea ko e muʻa ʻa ʻene ʻAfio kae kimui ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku femaʻumaʻutaki ʻiate ia ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene ʻAfio ko e ʻulu ʻo e sino ko ia ko e siasi. He ko e kamata ia, ko e ʻuluaki naʻe fakatupu mei he kau pekia, koeʻuhi ke ne hoko ʻi he meʻa kotoa pē ko e tuʻukimuʻa. He naʻe finangalo ʻa e kātokātoa ke fale ʻi heʻene ʻAfio. Pea ko e meʻa ʻiate ia, ke toe fakalelei ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻene ʻAfio. ʻIo, hili ʻene fai ʻa e fakamelino ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻi he kolosi ʻoʻona, pea ke fakaleleiʻi ʻiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pe ʻoku ʻi māmani, pe ʻoku ʻi langi. Pea ko kimoutolu foki naʻe fakahē ʻi muʻa, pea mou nofo ko e ngaahi fili ʻi loto, ʻo hā ʻi hoʻomou ngaahi ngāue naʻe kovi. Ka ʻi he taimi ni, kuo ne fakaleleiʻi kimoutolu ʻaki ʻa e pekia ʻa hono sino kakano. Koeʻuhi ke ne ʻatu kimoutolu ʻoku mou māʻoniʻoni mo taʻemele mo taʻelauʻi ʻi heʻene ʻafio hifo. Kehe ʻo kapau te mou nofo maʻu ʻi he lotu, kuo pulusi ki he tuʻunga, mo maʻumaʻuluta pea taʻemahiki mei he ʻamanaki fakakosipeli. ʻA e kosipeli ko ia ʻa ia naʻa mou fanongo ki ai, ʻa ia ne malangaʻaki ki he meʻa moʻui kotoa pē ʻi he lalo langi, ʻa ia naʻa ku hoko, ʻa au Paula, ko hono faifekau. Ko e meʻa ʻoku ou fai ʻi he taimi ni, ko e fiefia ʻi he ngaahi mamahi, ʻi heʻeku ngaahi mamahi, koeʻuhi ko kimoutolu. ʻOku ou fai ʻi hoku kakano ni ʻa e fakakakato ʻa e ngaahi mamahi ʻa Kalaisi ʻoku toe, ke fai koeʻuhi ko hono sino, ko e siasi. ʻA ia naʻa ku hoko au ko e faifekau ki ai, ke fai ʻa e lakanga naʻe tuku kiate au maʻamoutolu, ʻa ia ko e sētuata ʻa e ʻOtua, ke ʻosiki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e misiteli ko ia ne fufū ʻi he ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻutangata kuo hili, ka kuo fakaeʻa eni ki hono kakai tapu. ʻA ia naʻe finangalo ʻa e ʻOtua ke fakaʻilo kiate kinautolu hono lahi faufau ʻo e langilangiʻia ʻo e misiteli ko ia ʻi he lotolotonga ʻo e Senitaile, ʻa ia ko eni ko e ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, ko e fakaʻamanaki ki he langilangiʻia. ʻA ia ʻoku mau ongoongoa heʻemau valoki ʻa e tangata kotoa pē, mo akonekina ʻa e tangata kotoa pē, ʻaki ʻa e faʻahinga poto kotoa pē, koeʻuhi ke mau ʻatu ʻa e tangata kotoa pē kuo haohaoa ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku te fai ke ongosia foki kita ʻi he fefaʻuhi, ke lava ʻa e meʻa ko ia, ʻo taau mo e ivi ʻo ʻene ʻAfio ʻoku ngāue ʻi hoku loto ʻo fuʻu mālohi. Saame 37. ʻOua te ke haʻaki hohaʻa koeʻuhi ko e kau faihala. ʻOua te ke meheka koeʻuhi ko e kakai ʻoku ngāue kākā. He ʻe vave honau tuʻusi hangē ko e musie, pea hangē ko e mohuku mata ʻenau mae. Falala koe kia Sihova ʻo fai lelei. Nofo ʻi he fonua ʻo kai taʻeteki. Tuʻu foki ʻi he ʻEiki hoʻo manako, pea te ne ʻatu ʻa e ngaahi kole ʻa ho loto. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga. ʻIo, falala ki ai, pea te ne fai ʻe ia. ʻIo, te ne fakahopo hake hoʻo māʻoniʻoni hangē ko e maama, mo e hā ho tonuhia ʻo hangē ko e hoʻatā. Nofo fakalongo koe ki he ʻEiki, ʻo tatali kiate ia. ʻOua te ke haʻaki hohaʻa koeʻuhi ko ha taha ʻoku takamonūʻia. He ha tangata ʻoku puleakiʻi meʻa ʻo lava. Maʻu ā ʻa e mamahi, pea tukuange ʻa e ʻita, ʻoua ʻe haʻaki hohaʻa, ʻe iku kovi pē ia. Ko e kau taʻefaitotonu ʻe tuʻusi ia. Ka ko haʻa matatali kia Sihova, ko kinautolu ʻe tō ki ai ʻa e fonua. ʻIo, ʻoku toe siʻi pea mole ʻa ia ʻoku fai kovi. ʻIo, te ke hakule ʻa e potu naʻe ʻi ai, ka ʻoku ʻikai. Ka ʻe maʻu ʻa e fonua ʻe he faʻa kātaki, pea te nau fefiefiaʻi ʻi he melino lahi. Ko e fai kovi ʻoku ne puleakiʻi meʻa ki he māʻoniʻoni, pea ʻoku ne ʻūtaki kaunifo ki ai. Pea ʻoku ne ʻūtaki kaunifo ki ai. ʻE, ʻoku kata kiate ia ʻe ʻAtonai. He ʻoku ne vakai hono ʻaho ʻoku ʻunuʻunu mai. Ko e kau fai kovi kuo nau unuhi ʻa e heletā. Kuo nau teke foki ʻenau kaufana. Ke tulaki ʻa e taʻeliekina mo e masiva. Ke tāmateʻi ʻa kinautolu ʻoku totonu ʻenau laka. ʻE ulu ʻenau heletā ki hoʻonautolu pē fatafata, pea ʻe mafesi ʻenau kaufana. ʻOku lelei ʻa e kiʻi meʻa ʻa siʻi māʻoniʻoni ʻi he fuʻu koloa ʻa e tokolahi faikovi. He ʻe mafesi ʻa e nima ʻo e kau faikovi, ka ʻoku poupou ai pē ʻe Sihova ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku ʻiloʻi ʻe Sihova ʻa e ngaahi ʻaho ʻo e kau haohaoa, pea ko honau tofiʻa ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻI he taimi kovi ʻe ʻikai te nau ʻamanaki noa, pea ʻi he ngaahi ʻaho kovi te nau mākona. He ko e kau faikovi ʻe ʻauha, pea ko e ngaahi fili ʻo Sihova ʻe hangē ko e teunga ʻo e toafa. Te nau mole, te nau mole ʻi he kohuna. ʻOku nō ʻe he faikovi ʻo ʻikai totongi, ka ʻoka ʻofa ʻo fai ha foaki ʻe he māʻoniʻoni. He ko haʻa tāpuekina meiate ia te nau maʻu ʻa e fonua, ka ko haʻa malaʻia meiate ia ʻe motuhi ia. ʻOku meia Sihova ʻa e maʻu ʻo e laka ʻa e tangata, pea ʻoku ne ʻofa ki hono ʻaluʻanga. Neongo te ne humu, ʻe ʻikai te ne lafalafa, he ʻoku pukepuke ʻe Sihova hono nima. Naʻa ku talavou, pea kuo u motuʻa ni, ka kuo teʻeki te u mamata ki ha māʻoniʻoni kuo liʻaki, pe ko hono hako ʻoku nofo ke kole meʻakai. Ko e kotoa ʻo e ʻaho ʻoku ne nofo ke talinō, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa hono hako. Hiki mei he kovi ʻo fai lelei, pea ʻe taʻengata hoʻo nofo ai. ʻOku manako ʻa Sihova ki he fakatonutonu meʻa, pea ʻe ʻikai te ne liʻaki hono ʻofaʻanga. ʻE tauhi kinautolu ʻo taʻengata, kae motuhi ʻa e hako ʻo e faihala. Ko haʻa faitotonu te nau maʻu ʻa e fonua, pea te nau nofo ai ʻo tuputupuʻa. Ko e ngutu ʻo e faitotonu ʻoku ne puʻaki meʻa poto, pea ko e meʻa kuo ʻosi ʻasivi ʻoku talanoa ki ai ʻa hono ʻelelo. ʻOku ʻi hono loto ʻa e lao ʻo hono ʻOtua. ʻOku ʻikai haʻane laka ʻe hekea. ʻOku tokamalumu ʻe he angakovi ki he fai lelei, ʻo ne kumi tuʻunga ki hano tāmateʻi. ʻE ʻikai liʻaki ʻe Sihova ki hono nima, pea ʻi hono fakamaau ʻe ʻikai te ne fakahala ia. Talitali kia Sihova, pea tauhi hono ʻalunga, pea te ne hākeakiʻi koe ke maʻu ʻa e fonua. Ko e hoko ʻa e motuhi ʻo haʻa faikovi te ke mātā ia. Kuo mamata ki ha tangata ko e manavahē ia, pea holofa hangē ha ʻakau moʻui kuo teʻeki ueʻia. Faifai pea ʻalu ange ai ha taha uoke, kuo ʻikai, pea u kumikumi kiate ia ka ʻikai hā mai. Tokangaʻi ʻa siʻi haohaoa, pea vakavakai ʻa māʻoniʻoni ē. He ko e ʻamui ʻo e tangata ko ia ko e koto tuʻumālie, ka ko e kau faihala ʻe fakaʻauha fakataha. Ko e ʻamui ʻo e kau faihala ʻe motuhia, ka ko e fakamoʻui ʻo e faitotonu ʻoku meia Sihova. Ko honau hūfanga ia ʻi he taimi faingataʻa. ʻIo, ʻoku tokoniʻi kinautolu ʻe Sihova mo fakahaofi. ʻOku ne fakahaofi kinautolu mei he kau faihala mo ne fakamoʻui, koeʻuhi ʻoku ʻiate ia ʻenau tui.